Wb rov qab los txog ib qhov chaw zoo nkauj na, tso nej saib no txoj wb qhov pem no tuaj na. Txoj kev pem no mas txaus ntshai heev li lauj, yog tias yus tseem ua vaib yus tseem ua nplees tsheb rau hauv no ces tsis xam li. Tseem hais lo lus tsis tshua zoo hais los yuav tau hais thiab. Tus no yog lub qab tsuas nyo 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 kawg thiab. Puag saum txog no ces nyo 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 los ntawd los puag hauv no, hauv no ces ib lub qhov ntuj me me ntawd mus hauv na yom. Tej no ces lawv ua liaj ua teb na, tab sis sab tid mas qhov tsua xwb, tsis yog qhov tsua, qhov zeb xwb. Zoo nkauj heev li lawm tej no. Zoo nkauj heev, nej pom puag saum ntuj kho siab zim thiab, ntsia tsis pom puag tim ub li na. Ntsia tsis pom tim ub os, pom saum tej no xwb na. No na, no ib tug niam tais ko kws na, kuv niam phooj ywg wb tuaj mus ua si. Yog wb rov qab mus thaij sab nraum no nej tau saib. Tuaj no ces nkees thaij nam li, nkees thaij, nej pom no yog ib co taum na. Tab mas cov taum no ntshe tsis tshua zoo yom, zoo li nws kub hnyiab na. Es no zoo li ntawd xwb los nws twb tawg paj. Zoo li no twb tawg paj xyov puas laib noj li. Saib, nplooj sab nram no thiab, nram tej no ces pob zeb pob zeb xwb nej pom, kuv xav tuaj pom tsis tshua zoo ces thaij los tau tsis tshua zoo na yom. No mus rau nram lawv sab tid thiab na. No muaj lub pob zeb siab siab ntawm no. Zoo nkauj heev li lawm, ntuj ntsuab xiab zoo nkauj them. Zaum no twb yuav dub, tuaj lig lig ces twb yuav dub na. Ces wb nram no yuav taug no mus nrad na. Wb coj nej peb mus ko taw saib sab nrad saib puas zoo nkauj yom, ces peb yuav los mus tsev na, dub los. Hnub no wb tuaj lig lig tas zog na yom. 2 teev twb 3 moos mam li tuaj na yom, ces tuaj tuaj ces twb yog 4 moos 5 moos li ces twb yuav dub na yom. Wb xav tias yuav tuaj lub sib ceeb no ces nws thiaj li tsis tshua sov na yom, nws thiaj laj laj na. Yog tias wb tuaj thaum ntxov ces kub kub ces tej no nws tsis tau, hnub tsis tau poob qho ces ua rau nws kub kub ces thaij nws tsis tshua zoo yom. Xov tooj muaj ntsis hais lo lus plhaw quas muaj tsis kim nyiaj thiab ces thaij tau ces nws yog tsis zoo na. Ces wb twb tuaj yuav tsaus ntuj no, thaij seb puas zoo na yom. Saib no na, taug txoj kev no mus nrad saib os, cia seb muaj chaw zoo nkauj no na. Tuaj no mus nrad mus nrad. Saib no na, no ib lub zos puag hauv ntshe ntshe puag hauv xwb na. Sab tiag tiag. Tej no lawv yeej ua teb tib si na. Sab tim no lawv tseem ua teb na, cov tim no yog teb pob kws na. Nej pom tim teb muaj muaj quav kws, muaj muaj pas quav kws na. Tej lub pas quav kws me me yog tej no na. Cia lawv ua pob kws na, nyob ntxhab li no lawv yeej ua tau pob kws li os. Vim yog nws yog toj siab na, nws cov av tsis ntws na yom. Nws cov av tseem nyob hauv na. Yuav tsis ntws lawv twb ua tau pob kws no na. Saum tej no muaj hluas nkauj ces yus yeej tsis paub tias muaj hluas nkauj li na. Vim nws twb tsis nyob ze hauv nroog, yuav cas paub tias muaj hluas nkauj puag pem tej no na yom. Tab nej thiab kuv los ib yam na, peb tsuas dhau kev loj xwb yom. Peb tsuas dhau txoj kev loj thiab txoj kev ncaj xwb, txoj kev me puag pem tej no ces hauv muaj ib tug dej loj na. Tus dej loj puag ta kuv hais rau nej ua ntej thaum ub hais tias hauv dej loj tab sis mas wb mus saib tsis txog tus dej loj ces tuaj sab no thiaj saib pom na. Saib, nyob ntxhab puag hauv li lauj. Puag hauv nyob ntxhab puag hauv li na. Tej no, nej saib pom tej no zoo li cas na. Zoo nkauj heev las. Tshuaj yuav dhau daws sab nraud. Zoo nkauj heev li no mas qaum ntuj kiag li lawm. Wow. No ces puag hauv li lawm. Ntshe ntshe no mus hauv xwb lawm. Txawm no mas coj nej mus saib hauv no zoo nkauj tiag tiag li os. Cua loj loj li na. Txoj no yog tsheb yuav cas mus tau, nteg li nteg puag nrad xwb lauj. No tsis muaj zos Hmoob tiag, cov me nyuam yaus nyob puag nrad. Ntawm no xwb tsis caij tsheb tuaj ces nplag taw ces tuaj no. Hauv no muaj zos Hmoob, hauv no muaj zos Hmoob. Ua, cov zos Hmoob nyob tau no nyob tau kho siab luaj li. Ua, tej qhov chaw no tsis xis nyob los yog tuaj nyob puag tej no thiab. Tus tsheb zaum ko thaub ib lub tsheb los tsis laib rau hauv los thaub caij tsheb tuaj. Twb cov me nyuam txog nrad. Thaub, nqa qhov thaj tuaj mus nrad, muab pub cov me nyuam ua peb lub nrad sob. Lub no ib yuav ib ua peb puav thaj me me aiv tag, kuv niag phooj ywg nqa tuaj. Es tuaj ib hnub no ib tsis ntsib me nyuam ces ib pom peb tuaj hauv, lawv tuaj tom tuaj pees mas tsis. Kev no ntse tiag tiag, lawv tsis caij tsheb thauj me nyuam los mus, kev tshaj plaws. Thaij kuv no xwb. Thaij, ab tsi, koj muab los laib mas. Tuav kuv lub no yog kuv mam tsav rau koj. Tuav kuv no xwb. No ces kuv yuav tau thaj tuaj yuav muab pub rau cov me nyuam. Ua cas yuav chais tau zoo nraug, tau xab xab kaub xwb. Nej mus dab tsi? Nej tuaj mus kawm ntawv yog? Nej kawm ntawv hauv no? Hauv no muaj tsev kawm ntawv los? Ua, tij laug tuaj mus si, tij laug tsis muab nej ib tug ib puab thaj. Thaj es tij laug yuam cov me aiv xwb os na. Ua cas nej muab txiav tau dua dua lawm? Ob tug no muaj ib tug no muaj tsawg xyoo lawm? Ib tug ne? Yog, zoo nraug ib yam. Koj yog tus hlob los? Nej mus kawm ntawv hauv los? Ua cas no ntshe tseem muaj tsev kawm ntawv thiab. Ces nej mam pais na. Tij laug muab nej li puab thaj xwb. Pais mus si. Yog ntse tshaj. Hauv no tseem muaj zos Hmoob thiab na. Nej mus dab tsi los? Saib, zoo nkauj tiag tiag. Tej no tsev ntsej puag hauv tseem muaj tsev kawm ntawv nyob rau hauv na. Txoj kev no tsis tau tuaj dua li lauj, thawj thawj zaug tuaj xwb lawm. Tab sis mas wb tsis tau cav tsheb tuaj, wb tuaj taw. Cov nej pais si pom tus tej no seb puas zoo nkauj lauj. Ntshai tsam es tsheb los neeg mus rau hauv ces lawv muab thaiv zoo zoo li ntawd na. Ha, mus, koj puas nqa sib tsheb tuaj? Tsis nqa, nyob twg ntawm ko kuv pais thaij video. Kuv tseem thaij rau nej tau saib teb chaws tom no ces tseem muaj yog zos Hmoob, tej no tseem muaj tsev kawm ntawv tom no thiab na. Txawv luaj li. Saib no na. Wb tuaj mus si ces ib yuav ob peb pob thaj me me aiv yom thiaj txhua no na. Ces ib ntsib ob peb tus ces ib muab ib tug ib pob tus ib pob rau lawv tau noj si xwb yom. Ces yuav coj nej peb saib teb chaws zoo nkauj heev, hnub no hnub tuaj mus si teb chaws zoo nkauj heev na. Niam txiv phooj ywg sawv daws, ho cov zos nyob rau puag tid, cov tid ces zoo li tsheb mus tsis laib na yom. Tsheb mus laib kawg tab sis mas tau qo sab tid tuaj no yom, muaj dej thaiv no yom. Ces wb tuaj sab saum no xwb no na, sab saum no thaij video rau nej. Ntawm no tsev kawm ntawv nyob puag twg os niam. Ces qhov chaw tom tej no, tom no me lub zos, txoj kev me aiv xwb tab sis tom no me lub zos Hmoob. Wow, tom me lub zos Hmoob tiag tiag li lawm. Me lub me nyuam zos Hmoob me me aiv nyob puag pem. Nyob pom lub pem, lub pem yog ib yim Hmoob txom txom nyem nyob puag pem roob xwb. Tam no ces tej cov muaj ces muaj, cov tsis muaj ces txom nyem li txom nyem nyob puag pem tej toj roob xwb. Ho muaj tej yim Hmoob ces nyob puag pem tej ces yeej tsis muaj tsheb mus li, mus taw xwb na. Yeej tsis muaj tsheb pais li os, pais ko taw xwb lauj. Tom no es tuaj kawm ntawv tom no es tuaj kawm qhov twg? Tsis muaj tsev kawm ntawv nyob tom no, zoo li kuv saib na. Hnub no tuaj ib tsis yuav me qhov tsis tuaj, lwm zaus tuaj ces mam yuav peb tais fawm tuaj. Tso lag xwb mam yuav ib peb pob thaj tuaj mam li tuaj saib lawv seb lub zos tom no nyob zoo li cas, tej cov tsev lawv txom nyem li cas na. Ces hnub no wb tuaj lig lig thiab ces kuv coj nej tuaj saib li ntawd xwb na yom. Nej pom saum no roob saum me ib tug neeg tab tom ua hauj lwm txiav taws, cas twb tsis pom muaj taws pom muaj hav zoov ua tsis saum no ne. Khaws kaub nyab los as. Lub xov tooj pom tsis tshua no es kuv rub los ces nws thaim ntsia tsis meej na yom. Peb hnub tuaj es mam li coj peb pais saib lub tsev dawb dawb puag pem. Lub tsev dawb puag pem seb puas muaj neeg nyob, tej zaum muaj neeg nyob yom. Vim tias lub tsev tias tej zaum muaj neeg nyob, lawv nyob sab tom no ces lawv txom nyem khiab khw, nyob tsis ze tab laj, nyob tsis ze hauv nroog ces lawv mus yuav dab tsi tom tab laj los mus deb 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 los xwb ces lawv nyob rau txoj kev txom txom nyem yom. Yus kuj tsis muaj muaj li lawv thiab tab sis mas yus ho muaj peej thwj, yus lub neej ho peej thwj li lawv na yom. Ces muaj tej lub tsev ntawm qhov faib cuab nyob koj puag tid no. Nej pom cov tim no tej cov me aiv xwb na. Lawv yeej ua tsis loj vim lawv nyob tsis ze kev ces lawv ua dab tsi los nyuaj na yom. Tej no ces lawv ua pob kws thiab xwb na, dej ces xyov puas muaj dej haus li os, vim tias qhov zeb qhov cav xwb no lawv tsuas haus dej nag xwb. Thaum muaj nag ces lawv haus dej nag, tsis muaj nag ces lawv yeej yoo, lawv yeej tsis tshua tau dej haus li. Lawv no ces lawv ntav khaub ncaws ntau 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 ib zaug lawv mam ntxhua xwb, vim tias tsis muaj dej ces lawv tos ntau ntau lawv mam ntxhua na thiaj tsis nkim nkim dej na yom. Li ntawd na. Ces kuv coj peb los sib ntsib li ntawd xwb kuj ntev tsawv thiab na yom. Lwm zaug tag kis kuv mam li coj tuaj peb thaij dua na. Tag kis wb mam li tuaj ntxov me ntsis, mam li thaij neb seb peb yuav dab tsi tuaj rau lawv na. Thov nej pab caum wb mus ntxiv thiab, yog nej pom nej ces pab los tiv tas rau kuv tus YouTube thiab na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los sib ntsib li ntawd xwb, ua tsaug ntau. Tag kis mam li coj nej thiab peb mus ntsib dua lwm zaj na. Ces tag kis wb yuav tuaj nram no na, tab sis mas wb tuaj nram no ces ntshe wb yuav tau muab wb lub mos thauj tsheb tso txhav tis wb mam li taug kev ntsia tuaj no mus saud tag. Mam li pais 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 puag saud seb muaj dab tsi zoo na yom, ces mam li thaij rau nej tau saib na. Tej no ces tej thaum lawv tuaj tuaj thaij lawm tab sis mas wb tuaj lawv qab ces wb lam thaij rau nej saib nej puas tau pom dua, tej thaum lawv thaij ces lawv thaij nej tsis tau pom na yom. Ces sib ntsib dua, sib ntsib dua tag kis na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.